Бәріне сәлем, құрметті достар! Мен Елдос Баяусбаев, Алматы облысы бойынша рухани жаңғыру жобалық кеңсесінің бастамасы мен елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың рухани жаңғыру бағдарламасы мен Ұлы даланың жеті қыры мақаласында көрсетілген бағыттарды іске асыру ұлттық салт-дәстүріміздің дәріптеу мақсатында менің жеті атам челленджін жариялаймын. Әкемнің аты Қайыркен. Қайыркеннің әкесі Баялыш. Баялыштың әкесі Күнібай. Күнібайдың әкесі Аталық. Аталықтың әкесі Тойбала. Тойбаланың әкесі Едіге. Едігенің әкесі Мұңайпас. Олар менің жеті атам. Осы челленджді Текелі қаласының әкімі Бақтияр Алтайұлына және менің досыма Дәурен Таликовке жолдаймын. Әрбір қазақ азаматы үшін өз ата-бабасын білу міндет. Жеті атамызды біліп жүрейік, достар.